Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Халӑхпа, халӑхшӑн ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ турӗҫ. Сад-пахчана ҫитме ҫӑмӑлрах пултӑр. Республикӑра автобуссен хушма рейсӗсене уҫаҫҫӗ е пуррисен маршручӗсене улӑштараҫҫӗ. 27 миллион йывӑҫран пӗр пайӗ Чӑваш Енре ешерӗ. Асӑну сачӗ акцие пирӗн республика та хастар хутшӑнчӗ. Ҫуркунне ял ҫыннисен кӑна мар, хулара пурӑнакан пахчаҫӑсен те хӗрӳ вӑхӑт пуҫланать. Чылайӑшӗ сад таврашне ҫитме халӑх транспорчӗпе усӑ курать. Ҫавна май ҫурхи вӑхӑтра хушма рейссем йӗркелемелле. Ҫак ыйтӑва паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗнче тӑватӑ хушма маршрут уҫӑлнӑ. Темиҫе маршрутӑн вара ҫулӗ вӑрӑмланнӑ. 107-мӗш автобус Шупашкар, Шемшер маршрутпа ҫӳрӗ. 117-мӗш Тутаркассине ҫитекен автобус. 193-мӗш Шупашкар районӗнчи Шоркка ялне илсе ҫитерӗ. Ҫӗнӗлӗх сад-пахча тапхӑрӗ вӗҫленичченех юпа уйӑхӗччен тӑсӑлӗ. Ҫавӑн пекех ларура ҫулсерен иртекен Релаф Экспо форум еплерех иртсе кайнине пӗтӗмлетрӗҫ. Куравра 200 ытла пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма пултарнӑ. Ҫавра сӗтелсемпе ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсем ирттернипе пӗрлех хӑнасем Чӑваш Енри предприятисене ҫитсе вӗсемпе тӗплӗнрех паллашма пултарнӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин энергетикӑпа промышленность министрӗ Евгений Герасимов. Шел пулин те республикӑра ҫакӑн йышши калӑпӑшлӑ куравсем ирттерме ятарлӑ лапам пулманни ӗҫе чӑрмав кӳрет. Ҫак ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмесӗр татса пама тӑрӑшмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫалхи курава пӗтӗмлетнӗ май. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Ҫӗкленекен нумай хутлӑ ҫуртра хваттер туянас тесен мӗн шута илмелле-ха? Енчен те хваттер уҫҫине килӗшӳре палӑртнинчен каярах парсан вӑхӑт тӑсӑлнӑшӑн укҫа шыраса илме пулать-ши? Ҫак тата ытти ыйтӑва социаллӑ тетелте тӳрӗ эфирта уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Калаҫӑва влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тата саккун йӗркине тимлекенсем хутшӑнчӗҫ. Хваттер туянма килӗшӳ тунӑ чухне чи малтанах ҫурта хӑҫан хӑпартса пӗтерессине тата алла ҫара уҫҫи илес вӑхӑта пӑхмалла. Палӑртнӑ тӗле хваттере кӗреймесен подрядчикрен укҫа шыраса илме те пулать. Паллах, малтан ҫурт хӑпартассишӗн яваплӑ пӗрлешӳ ячӗпе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтерсе ҫыру ҫитермелле. Тен, вӑл хӑй ирӗкӗпех укҫа тӳлӗ. Килӗшмесен вара суд урлӑ шыраса илме пулать. Енчен те ҫын хваттер тара илсе пурӑнать пулсан, палӑртнӑ вӑхӑтра ҫурта парайманнишӗн укҫа шыраса илнисӗр пуҫне ют хваттерте пурӑннӑшӑн тӳленӗ виҫене те строительсенчен шыраса илме май пур. Хальхи пурнӑҫра хваттер илме вӑл пысӑк тӑкак тата пысӑк ыйту. Ҫавӑнпа та эпир ҫак эфирпа ӗнтӗ ҫынсене мӗнле ыйтусем ҫине пӑхса йышӑну тумалли пирки ӑнлантарасшӑн. Социаллӑ тетелти Чӑваш Республики ушкӑнра сехет ытларах иртнӗ тӳрӗ линире хваттер туянассипе ҫыхӑннӑ вунӑ ытла ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйту нумай пулнине кура ҫакӑн евӗр тӗлпулӑва кашни уйӑхрах ирттерме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Республикин Общество палати йӗркеленнӗренпе вунӑ ҫул ҫитрӗ. Вӑл пуҫарнипе тӗрлӗрен ҫивӗч ыйтусемпе тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, форумсемпе халӑх итлевӗсем иртеҫҫӗ. Черетлӗ канашлӑва суйлав тапхӑрӗнче сӑнавпа тӗрӗслев йӗркелессине халалларӗҫ. Сасӑлав вӑхӑтӗнче сӑнав йӗркелесси, суйлава уҫҫӑн, саккунпа килӗшӳллӗн тата кӑлтӑксемсӗр ирттерес ыйтӑва халӑх тӗрӗслевӗн мелӗсене халалланӑ черетлӗ форумра тишкерчӗҫ. Ун вӑхӑтӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ҫын прависене аталантарассипе ӗҫлекен канаш пайташӗ Александр Брод суйлав вӑхӑтӗнче ытти регионсен опычӗпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енре суйлавӑн общество штабӗ аван ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫынсем патне тӗрӗс информаци ҫитермешкӗн эксперт комиссийӗ йӗркелеме сӗнчӗ. Ман шутпа, ҫак форум пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк, мӗншӗн тесен эпир кӑҫалхи суйлава хатӗрленес ӗҫе унчченех пуҫланӑ. Эп хам енчен ятарлӑ указ алӑ пуснӑ ӗнтӗ. Ҫак указ тӑрӑх пирӗн Чӑваш Республикинчи влаҫ органӗсем тата муниципалитет влаҫ органӗсем пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫе йӗркелесе пырӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫак суйлав ӗҫӗсене пӗтӗм енӗпе тивӗҫтерсе пырас ӗҫе пӗринчен пӗтӗмӗшле хатӗрлемелле, тепӗринчен ҫак ӗҫе, паллах, хӑрушсӑрлӑх пултӑр тесе пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Халӑх сӑнавӗн штабӗ Чӑваш Енри Общество палатин никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ. Суйлав вӑхӑтӗнче сӑнава анлӑрах, сасӑлава уҫҫӑн, кӑлтӑксемсӗр ирттерме май парӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Енри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх 284 ял тӑрӑхне, 7 хула тӑрӑхне, 21 районпа 5 хула тӑрӑхне пӗрлештерет. Ҫак ертӳлӗхре пурӗ 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ шӑпах вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне уявланӑ май ӗҫлӗ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Ҫул-йӗр юсасси, кану вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртесси, вӑйӑ лапамӗсем тӑвасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса парасси. Ҫакӑ йӑлтах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх яваплӑхӗ. Чӑваш Енри ялсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртессипе харӑсах темиҫе программа пурнӑҫа кӗрет. Туса ирттернӗ тата ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсемпе уяв лапамӗнчи куравра паллашма пулать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни районпа хула аталанӑвне тимлӗх уйӑрчӗ. Акӑ Каҫал тӑрӑхӗнче, сӑмахран, халӗ туризм тытӑмне вӑйлатас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. М-12 ҫӗнӗ ҫула усӑ курса эпир аталантарасшӑн. Пирӗн ҫакӑнта пионер лагерь пулнӑ. Ун вырӑнне эпир канмалли здравница тӑвас шухӑшпа. Унсӑр пуҫне Акатуй вырӑнӗ. Унта вӑл пирӗн буквально 7 километрта пулать ҫак ҫӗнӗ ҫултан. Умаче ҫамрӑк ҫынсем килсе машинӑсемпе халь канма юратаҫҫӗ да. Вот ҫамрӑк лартса кемпинг тепӗр вырӑсла лартса ҫакӑнта от старины до современности тӑвасшӑн. Унта йӑлтах пӗтӗм енӗнче пулать, ҫав туризмпа пулать. Пирӗн ешӗл клуб ҫук, каланӑ чипер унччен килсессӗн те, да. Да. Халь проектне уже согласовать тӑватпӑр. Ҫӗрӗпе решат тунӑ практически. И май пулсассӑн ҫакӑнта клуб ҫӗнӗ клуб тӑвасшӑн эпир. Ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ программӑсене пурнӑҫлас енӗпе Хӗрлӗ Чутайсем иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе малтисен йышӗнче. Кӑҫал та тумалли пайтах теҫҫӗ вӗсем. Иртнӗ ҫула илес пулсассӑн пурӗ районӗпе 79 проект эпир вӑя кӗртнӗ. Пурӗ 68 миллион тенкӗлӗх. Паллах, ку цифрӑсем республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри. Ҫак пуҫланӑ ӗҫе эпир малалла та ҫакӑн пекех активно тӑсасшӑн. Кӑҫал та пирӗн 68 проект кӗрсе юлнӑ. Инициативный бюджетпа кӑна пурӗ 33 миллионлӑх ӗҫсем туса 23 километр ҫул хумалла ялсенче. Ҫавӑн пекех 5 ялта шыв пӑрӑхсем кӗртмелле. Тавралӑхра пулса иртекен улшӑнусене вырӑнта пурӑнакансем те кураҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку е вӑл ӗҫе пурнӑҫланӑ ҫӗре хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсене уйрӑм ял сӑн-сӑпачӗсене улӑштармашкӑн чӑн-чӑнах та питӗ нумай тӗрлӗ проектсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра ҫак проектсене питӗ анлӑ усӑ курасшӑн. Ҫакӑн пекех вот комфортная городская среда текен программӑпа эпир юлашки 2 ҫул хушшинче Аслӑ Елчӗк тата Елчӗк ял тӑрӑхӗсенче 2 этаппа питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Ытти программӑсене илес пулсассӑн та пур енӗпе те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Эпир пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак шыв башнисене юсамалли программӑпа кӗрсе тӑхӑр башньӑна 10 миллион ытла юсама пултартӑмӑр. Олег Николаев муниципалитет тытӑмӗн ӗҫченӗсен тӑрӑшулӑхне пысӑк хак парса тав турӗ. Сирӗн ӑсталӑхпа яваплӑха пула районсемпе хуласем малашне тата та илӗртӳллӗрех пулӗҫ терӗ вӑл. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене вара уявра тӗрлӗрен наградӑсем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ кашни паттӑр ячӗпе йывӑҫ ешертӗр. Волонтерсем ҫакӑн пек сӗнӳпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин патне тухнӑ. Ҫапла асӑну сачӗ акци ҫуралнӑ. Унта Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Асӑну сачӗ акци хашакӗнче 27 миллион йывӑҫ лартма тӗллев тытнӑ. Вӑл Раҫҫейри чылай ял-хулара иртӗ. Чӑваш Енри ҫак ӗҫе волонтерсем ҫеҫ мар, тӗрлӗ шайри тӳре-шара та хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Вӗсем Атӑл леш айккинче 2010-мӗш ҫулта пушарта ҫуннӑ лаптӑксене хыр тӗмӗсем лартрӗҫ. Эп паян ҫакӑнта ачапа килнӗ ӗнтӗ хам та ачаранах йывӑҫ лартнӑ пирки. Мӗншӗн тесен эп хам ача чухнех 5 ҫултанпах асаннепе пӗрле хӑй вӑхӑтӗнче эрозипе кӗрешнӗ чухне вӑрман ҫырмасем тӑрӑх ӗнтӗ ҫырмасем ан кайччӑр тесе посадкӑсем лартнӑ чухне ҫакӑнта питӗ хастар хутшӑннӑ. Асанне мӗншӗн тесен яланах хӑйӗнпе пӗрле илсе кайнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл хам пурнӑҫра нумай йывӑҫ лартса ӗлкӗрнӗ ачаранах лартнипе ҫавӑнпа паян та ӗнтӗ ытти кунсенче те енчен те ҫакӑн пек ӗҫсем тунӑ чухне ачасене явӑҫтарма тӑрӑшап ҫакӑн пек ӗҫе. 11 ҫул каяллахи шӑрӑх кунсенче 10 гектар йывӑҫ ҫунса кӗлленнӗ. Ку Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗн виҫҫӗмӗш пайӗ. Ҫак ҫулсенче 5000 гектарне хунавсем лартнӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ вӗҫленмелле. Малалла хӑйсем тӗллӗн ӳснӗ лаптӑксене йӗркене кӗртӗҫ, ҫамрӑк хунавсене пӑхса тӑрӗҫ. Лесниксем кунта ҫум курӑкран тасатса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех инвентаризаци тӑватпӑр кӗркунне. Пирӗн типсе кайнӑ хунавсем пулсассӑн вӗсем вырӑнне ҫӗннисене лартатпӑр. Ултӑ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн эпир ҫакӑнта пӗр метр ҫӳллӗш сеянцӑсен, саженцӑсене уже курма хатӗрленетпӗр. Волонтерсем пӗр кунра Атӑл леш айккинче 5000 йывӑҫ лартрӗҫ. Асӑну сачӗ акци кунпа вӗҫленмест. Калӑпӑр, ҫу уйӑхӗнче шкул пӗтерекенсем йывӑҫ-тӗм лартма тухӗҫ. Паян сасӑлав пуҫланчӗ. Интернет-ыйтӑм урлӑ пиртен кашниех ку е вӑл хулара ҫитес ҫул мӗнле кану вырӑнне ҫӗнетмеллине палӑртать. Канмалли кунсенче вара уйрӑмах хастарӗсем ҫак лаптӑксене тирпейлерӗҫ. Ҫӗнтерӳ лапамӗнче Чапаев заводӗнче ӗҫлекен ҫынсем кашни кун пулаҫҫӗ. Предприяти ҫумӗнче вырнаҫнӑран вӗсем кунта тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Ирте каҫ ӗҫе кайнӑ чухне те ҫӑкасемпе хырсем хушшипе утса иртеҫҫӗ. Унтан ытла чылайӑшӗ ҫак микрорайонта пурӑннӑран канмалли кунсене те кунтах ирттерет. Ҫавӑнпа та Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин чӗнӗвне ӑша хывса кунта тирпейлеме тухнӑ. Предприяти ертӳҫи Михаил Резников палӑртнӑ тӑрӑх, ку территорие пӑхса тирпейлесе тӑрасси заводра тахҫанах йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та паян чылайӑшӗ ачи-пӑчипе, ҫемйипе килнӗ. Кунта заводра ӗҫлекенсем нумайӑшӗ пурӑнаҫ ҫывӑхра. Канма кунта пурте ҫӳреҫҫӗ ачасемпе. Халь кунта хитре, майлаштарнӑ веҫех, тирпейленӗ. Ҫавӑнпа час-часах пулатпӑр кунта. Ҫӗнтерӳ лапамне «Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ» проектпа пӗлтӗр ҫӗнетнӗ. Микрорайонта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ачасене выляма уйрӑм лапам, аслисене ларса канма вара саксем пурри питӗ меллӗ. Сӑмах май, малашне ӑҫта мӗн юсассине ҫынсем хӑйсем палӑртӗҫ. Ятарлӑ сайтра паянтан ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен 14 ҫултан аслӑрах кашни ҫын хӑй шухӑшне пӗлтерме пултарать. Ку е вӑл вырӑна ҫеҫ мар, ун проектне те суйлама май пур. Халӗ 2022 ҫулта юсамалли объектсемшӗн сасӑлав пырать. Кӑҫал вара ҫак проектпа ҫӗнетме пӑхса хунӑ лаптӑксенчен пӗри – Юман кати. Хальлӗхе кунта ванса пӗтнӗ ҫулсемсӗр пуҫне пӗр хӑтлӑх палли те ҫук. Анчах авӑн уйӑхӗ тӗлне вӑл палӑрмаллах улшӑнӗ. Ҫак паркра ларса канмалли скамейкӑсем тусассӑн, ҫулӗсене майласассӑн утса ҫӳремешкӗн питӗ кансӗр. Ачасемпе тухса вылямашкӑн ачасен площадкисене тусассӑн питӗ лайӑх пулатчӗ. 13 гектар йышӑнакан паркра ҫулсем тӑвӗҫ, ҫутӑ кӗртӗҫ, икӗ спорт лапамӗ, йытӑсене уҫӑлтармалли вырӑн, тӗрлӗ мероприятисем йӗркелемелли лапамсем тума палӑртнӑ. Хальлӗхе вара волонтерсем хӑрнӑ йывӑҫсене илсе тухрӗҫ, хӗлӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫапа тасатрӗҫ. Ҫак ӗҫе Шупашкарти электроаппарат завочӗн ӗҫченӗсем ертсе пычӗҫ. Кунта уҫӑлма тухнӑ ҫынсем те аллисене кӗрепле-кӗреҫе тытрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Скворцов. Чӑваш литератури, театрӗ, музыки ҫакӑ йӑлтах чӑваш алфавитне тата ҫырулӑхне йӗркелесен палӑрмаллах аталанма пуҫланӑ. Иван Яковлева ҫак ӗҫсемшӗн тав туса чӑваш халӑхӗ ун ҫуралнӑ кунӗнче чӑваш чӗлхин кунне уявлать. Вырсарни кун Патриархӑмӑрӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ман тӑван чӗлхе вӑл. Эп чӑвашла калаҫса ман мамӑкпа, маҫӑкпа. Вӗсем пире ӳстерсе эпир вӗсемпе калаҫса час-часах. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Екатерина Иванова пытармасть. Паян вӑл ытларах вырӑсла калаҫать. Анчах тепӗр ҫын чӑваш пулнине пӗлсен унпа яланах чӑвашла пуплет. Иван Яковлев паянхи чӑваш чӗлхин шайне курнӑ пулсан савӑнӗччӗ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Анчах ун аталанӑвӗ аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн тата ун вӗренекенӗсен ӗҫӗ ҫинче никӗсленет. Чӑваш литература чӗлхи вӑл, хисеплӗ тӑвансем, чӑвашлӑха пӗрлештерме пулӑшрӗ. Енчен те пирӗн вӑл вӑхӑтра алфавит пулман пулсан, тен, эпир сирӗнпе диалектсене пайланса кайса уйрӑм халӑх пулма та пултараттӑмӑрччӗ пулӗ. Паллах, Иван Яковлевич Яковлев пирӗн чӑваш халӑхӗн ҫырулӑхне пуҫласа яни, пуҫарса яни, букварьне туни, вӑл ман шутпа никӗслӗ япала. Ҫакӑнтан, паллах, ҫак никӗсрен малалла аталанакан япаласем ку, паллах, чӗлхе, культура, театр, кино, кӗнеке пичетлесси. Ҫак никӗсе тӗпе хурса чӗлхене аталантарасси пирӗн тивӗҫ пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Анчах ӗҫе паянхи техника тата цифра майӗсене шута илсе йӗркелемеллине каларӗ вӑл. Ҫак ӗҫе пуҫӑннӑ та. Калӑпӑр, кӑҫал пуҫласа Чӑваш тӗррин кунне уявларӑмӑр. Сурпан пӗрле акцие пур муниципалитет та хутшӑнчӗ. Чӑваш ҫырулӑх историйӗпе тӗплӗнрех Наци библиотекинче уҫӑлнӑ курав паллаштарать. Пӗрремӗш букварьте алфавит 47 саспаллирен тӑнӑ. Вӑл питӗ пысӑккӑ пулнӑ, вырнаҫуллӑ пулса ҫитеймен, ҫавӑнпа та вӑл 72-мӗш ҫулта ҫӗнӗ алфавит тӑвать, ҫӗнӗ букварь кӑларать. Вӑл 27 саспаллирен тӑрать. Алфавит тӑвас ӗҫ, словарьсем кӑларасси ку ҫӗр-ҫӗр ҫыннӑн тӳпи. Акӑ Ашмарин словарьне пуҫтарма 600 яхӑн ҫын хутшӑннӑ иккен. Ҫакӑн йышши интереслӗ фактсем пирки пӗлме пулать кунта. Куравра рунӑ ҫырулӑхӗпе усӑ курнӑ вӑхӑт пирки те, чӗлхен паянхи лару-тӑрӑвӗ ҫинчен те пӗлме пулать. Букварьсен пуххи вара кашнинех хӑй вӗреннӗ кӗнекене тупса саспаллисемпе паллашнӑ саманта тавӑрма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков. Атӑлҫи театрӗ фестиваль вӗҫленчӗ. Ижевск хулинче ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Унта Чӑваш Республикинчи ҫамрӑк артистсем те йышлӑн пулчӗҫ. Фестиваль ҫулсерен вӑй илсе пырать. Атӑлҫири 14 регионтан унта хальхинче 416 пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Ытларах шкулти театрсем. 5000 ытла ҫамрӑк сцена ӑсталӑхӗпе паллаштарма, театра юратакансене асамлӑха путарма, тӗрлӗ пулӑм пирки каласа пама пултарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен сцени ҫине чӑваш яш-кӗрӗмӗ темиҫе хутчен те тухрӗ. Победителем фестиваля и лучшим молодежным спектаклем Приволжского федерального округа становится постановка «Страна слепых» Межвузовского студенческого театра «Абрикосовый сад» из Чувашской республики. Ку спектакльте вылякансем темиҫе номинацире те палӑрчӗҫ. Дмитрий Миронов чи лайӑх режиссер, Кристина Никифорова чи лайӑх актриса, Александр Чернов чи лайӑх актер пулса тӑчӗҫ. Молодцы, ребята, здорово. Спасибо большое, молодцы. Действительно, получилось. Спасибо. Шкулти театрсем те аслисенчен юлмаҫҫӗ. «Оскар» тата «Кӗрен дама» спектакле тӳресем виҫҫӗмӗш вырӑн парса хакларӗҫ. Дарья Фомина вара ачасен театрӗнчи чи лайӑх актриса пулса тӑчӗ. Ҫамрӑксене тата ытларах явӑҫтарас тесе хальхинче афишӑсемпе плакатсен конкурсне те йӗркеленӗ. Унта 400 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Шел те, хальхинче ку енпе Чӑваш Ен палӑраймарӗ. Пултарулӑхсем парнеллӗ пулнӑ хыҫҫӑн кӗтнӗ самант ҫитрӗ. 2021-мӗш, 2022-мӗш ҫулти Атӑлҫи театрӗ уҫӑлчӗ. Один! Поехали! Сезон 2021-2022 годов фестиваля «Театральные Приволжье» объявляется открытым! Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Шупашкарта халӑхсен шайӗнчи 25-мӗш балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Гала-концерт илемлӗ ташӑсемпе, паллӑ артистсен пултарулӑхӗпе паллашма тата тепӗр каҫ парнелерӗ. Унта Раҫҫей сцена ӑстисемпе пӗрлех чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Классика тата паянхи кӗвӗ-ҫемӗ балет фестивалӗн гала-концертӗнче кашни куракана тыткӑнласа ӳнер тӗнчине путарчӗҫ. Сильфида тата Дон Кихот балетсенче Питӗр хулинчен килнӗ артистсен пултарулӑхӗ хавхалантарчӗ. Буряти Республикин ташӑҫисем те хӑйсен пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Уяв каҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӳллӗ шайра хакларӗ. Малашне те ҫакнашкал фестивальсем ирттерме пур енлӗн пулӑшасса каларӗ. Виҫӗ эрне пынӑ ташӑ уявӗнче ҫӗнни нумай пулчӗ. Хамӑр тӑрӑхри пултаруллӑ артистсем вара Корсар классика балетне куракан патне илсе ҫитерчӗҫ. Ташӑ ӑстисем илемлӗ хусканусемпе хайлав шухӑш тӗшшине илсе ҫитерсе чунпа канма хистерӗҫ. 25-мӗш балетный фестиваль питӗ пысӑк шайра иртрӗ. Пӗтӗм ӗнтӗ чӑваш халӑхӗшӗн те ку питӗ пысӑк чыс. Нумай сумлӑ артистсем Раҫҫейран та, чикӗ леш енчен те Шупашкар хулине килнӗ. Балет фестивалӗнче концерт программисӗр пуҫне пултарулӑх каҫӗсем те куракана савӑнӑҫ кӳчӗҫ. Фестиваль пӗтнӗ. Халь те ҫав туйӑмсем, ҫав савӑну каҫӗ иртнӗ хыҫҫӑн шалти туйӑмсем халь те лӑпланса ҫитеймеҫҫӗ. Ҫав тери тав сӑмахӗ калас килет ҫак администраци пуҫлӑхӗсене, ертӳҫӗсене ҫакӑн пек питӗ илемлӗ, мӑнаҫлӑ фестиваль ирттернӗшӗн. Ку чӑннипех те каласан пирӗн чӑвашсемшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ҫав тери пархатарлӑх. Черетлӗ балет фестивалӗ хыҫра юлчӗ. Тулли кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. 25-мӗш хут иртекен ташӑ уявӗ ытти ҫулсенчи пекех ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ куракансем. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.